Maupay nga adlaw, mga idol. So, yana, yadi kami yana ha Calbayog, hiton SCUAA. Pero yana, diri kami hini magbabasketball. Mangangaon kami hini Mang Inasal. Kay asya kuno ini an amon ginkadi pangaon, diri basketball. Alitaw, naistorya ka na naman. Pero syempre, bago kita iton kumadto hit pangaon, aw ka-shoutout anay kita hit aton mga follower. Shoutout ngay-an ha iyo. Bagan madugay-dugay, san-o nga kita mag-iristorya. Ayaw la kamo iton pagsaway hiton pagkulaw hit akon video. So, yana ngay-an it aton mga upod, an aton mga gwapo nga coach. Siyempre, may Coach Ervin. An mga gwapo ini nga coach han may dulong. Pero ayaw la kamo iton tag-iya-iya pa ira ba? May mga buotan iton. Mga buotan iton kun nangangaturog. Balitaw, laksi la, bangin diri kita ini ilibre nira. Ira ini iton manlilibre ha amon didi ha Mang Inasal. Kay man kita, waray man kita iton mga allowance. Nati kapobre man la kita ini. Pero iton sunod, di kita na man malibre iton ha ira. Bangin naman la makabiling kita hin 1 million dida ha dalan. Payawat na makakabulig. Milyon ha dalan. Hain ka ba it makakaturoy ba? Trabaho, intoy bis ka makasalapi. Pirmi ka gud nakontra. Ala, ala, balik kita ngadi. So, yana ngay-an, nagbaktas la ini kami pakadto ha Mang Inasal. An makuri na kay waray kami ini ibabaro kun hain ini dapit. Aw kay ginlinibot-libot gad anay ini namon nga Calbayog. Kay waray man kami ini makakaturoy kun hain ini nga dapit nga Mang Inasal. Ala ba yan, 5 ka oras? Aw kay nabilngan gihap namon. Igo ngay-an ini namon diri bibilngan kay nasuksok man ini tuyaw. Aw kay pakasulod namon ha Mang Inasal, diretso na kami ini second floor. Kay amo na ini ginkontrata didi nga makakadi kami ini ha ira. Kumbaga, naka-VIP na kami ini. VIP, balitaw. Naistorya ka na naman. Nagad la it akon mga upod, mga gwapo gihap. Pero diri gihap mga tag-iyaan kay maniniro gud gihap. Kulawi na gad la ibra, guys, ba. Tiro gud gihap nga itsura. Ini ngay-an nga akon mga upod, tikang ini ha iba-iba nga bansa. Kumbaga, siya an mga pinakamagaling didi ha buong Pilipinas. Waray hini nira mga kapantay. Bisan diin nga pangaon, waray hini mapantay ha ira. Siya ini it mga pambato ha ira lugar. Ini dinhi naman, habang naghuhulat kami han pagkaon, nag-iristorya anay kami han pagtagapresyo han lukad. Kay kun mahal na ha ira, kun barato pa, kay magbabaligya kami kahuman didi hiton SCUAA. Alitaw, naistorya ka na naman. Waray mag-iha, inabot na an pagkaon. Aw kay ba, largo gad iton harakbot ba? Kay pinanggugutom na. Bilib gihap ako niyan kabataan, diri uro-uro ka magkaon. Nataglima la iton kapagdugang. Kulawi na gad la tiya adto nga bata ba? Ay, napapaiwas hi kuya. Yakan la, ay, napag-iniwas kuya, dinhi la pwesto it akon lugar. Ura gud liwat it kagutom nga bata ba? Kay kulawi na gad la, kahuman an pangaon. Nga baga gad binagyo an mga plato ba? Tiya di naman nga bata. Diri pa nahuman, ikapito na ini dugang. Baga gud liwat hin may dinosaur didto sa kubitian. Kado ipanupod nga dahit mga paropatron. Kulawi na gad la it nga lamisa, baga-baga it gindilubyo. Mga delikado ini pandayo hit mga paropatron, mga birthday ba? Ako ba, di la ak magsusumat kun san-o it akon birthday. Magkulba ngay-an ini nga kabataan ba? Kulawi na gad la tiya di. Baga-baga nan may lobo hit tiyan. Di nakatutoy it paglakat, agi it kabusugan. So katapos iton namon nga Mang Inasal, aw kay mauli na gad kami ini syempre. Pero syempre, san-o matapos ini nga video, aw kay magpapasalamat anay kita hiton. Thank you, Coach Ephraim, ngan Coach Ervin Alora. God bless ha iyo, ngan kunta damo pa nga grasya it umabot ha iyo. Yana kay waray ta naman pag-iiristoryahan. Ay ano pa man, dinhi na la kita, no? Ina naman damo pa takbo nga maistorya ha iyo. Let's go!